Цӕгат Ирыстоны хӕхты апарахат кӕндзысты дыргъты куыст. Республикӕйы дыууын фондз хӕххон хъӕуы ацы куыст кӕнынӕн ӕппӕт фадӕттӕ дӕр ис. Уый тыххӕй дзырдтой проектон офисы ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Регионы разамонӕг бахаста хъӕппӕрис эксперименты хуызы агрономон быдыр саразын. Уый тыххӕй Дӕргъӕвсы комы рахицӕн кӕндзысты зӕххы хай. Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй республикӕйы зӕхх фаг кӕй нӕй, уый тыххӕй пайда кӕнын хъӕуы хӕххон зӕххытӕй дӕр. Ахсджиаг у, дыргъдоны райрӕзтыл архайгӕйӕ, сӕрмагонд техникӕйӕ пайда кӕнӕн кӕм ис, ахӕм зӕххытӕ снысан кӕнын. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ма йе ргом аздӕхта дыргъы куыст кӕнджытӕн субсидиты бӕрц фӕфылдӕр кӕнын. Ныртӕккӕ уый у ног дыргъдоны 230 000 сомы иу гектарӕн. Уый фаг нӕу. Ӕмбырды архайджытӕ ма дзырдтой, цӕмӕй Уӕрӕсейы раззагдӕр регионты фӕлтӕрддзинадӕй спайда кӕнӕм. Ома, дыргъы куыст чи кӕны, уыдонӕн талатӕ лӕвар дӕттын. Уымӕй уӕлдай ма сӕрмагонд бадзырдмӕ гӕсгӕ сӕм тыллӕг ауӕй кӕнынмӕ дӕр фӕкӕсын.